vastajad, kes te olete väga pidulikul hetkel kinnisel, nimelt algumas on... riigid. Mööda on jõudnud minna juba Kreeka, Argentiina, Austraalia, suurriik Hiina, Hispaania, Itaalia. Tulemas on Jaapan! Ja kõige kenasti silmad pilus, väga tore! Jamaika, välejalad! Jamaika on tulnud lasta ja lastega, see täitab seda, et kiirus on teid juba peres, alates lasta ja saadi. Ja Nigeria, mustad näod, tugevad boonus, valendid. Need järgi karm Norra, jääpurikad nii otsas, Prantsusmaa. Nüüd siis USA! Nende pidi üks laevades sportlasime teel olema. Ning kolmandajama Eesti! Ja traditsiooniliselt on korraldajad kõige suurema delegatsiooniga. Eesti on välja tulnud kõik oma haiguslehtedel ning kodustel ravikuuridel olevad sportlased. Thank you.
Tere olümpia hommikut kõigile. On algamas esimesed olümpiamängud Vesiroosi gümnaasiumis. Mitu tuhat aastat tagasi olid esimesed olümpiamängud vanas Kreekas olümpiakülas. Ja nad olid seal sellepärast, et Vesiroosi gümnaasium polnud veel valmis. Nüüd 20 aastat on Vesiroosi gümnaasium juba olemas ning olümpiamängud saavad alata nüüd meie õuel. Ja selleks on väga head tingimused, sest meil on esiteks niivõrd head sportlased, nagu näiteks tõrviku kandja Marek Mutli on maailmas karates kolmas sel suvel ja edaspidi ka. Ja samuti on paranemas meil sportlikud tingimused, nimelt täna on see ajalooline päev, kui avatakse valla valitsuses kell 10 ümbrikud, et välja selgitada see õnnelik ehitaja, kes hakkab ehitama spordihoonet. Soovin ilusat olümpiapäeva ja pidage meeles ka olümpiahartat, et seal ei ole tähtis mitte ainult võit, vaid ka sõprus ja ühte kuuluvus. Elagu olümpia! Kõigi minule antud väga auväärtsete kogude poolt antud volitustega olen ma volitatud siin kõnelema teie ees. Kõigi väga auväärtsete spordiveteranide, praeguste sportlaste nimel ja teile edu soovides kuulutan ma kõige paremad olümpiamängud Eesti territooriumil Vesiroosi gümnaasiumi olümpiamängud avatuks. Palju õnne! Toomise au oli teie kooli sportlastelt Triinu Roonil, Sille Sisaskil, Erki Põderil, Madis Pärnal. Luban ausalt järgida võistlusreegleid, austada kaasvõistlejaid ja kohtunike. Luban ausameelselt võistlust läbi viia, järgides olümpia iidoleid. On Kreeka tõrvik, palun, saadame neid tulejaid ka aplausiga. Palun Argentiina. Jää siia, jah ole jah. Argentiina aplaus oli natuke nagi. Võtan seda aplausiga järgnevate võistluste soojadus. Palun Austraalia. Palun Hiina! Palun Hispaania! Palun Itaalia! Palun Jaapan. Palun Jamaika. Palun
Palun, Nigeeria. Palun, Norra. Palun, Prantsusmaa. Palun, Ameerika Ühendriigid. Ja lõpuks palun Eesti. Nii, palun nüüd kõigil, kes me oleme olümpiamängu tavamisel pööratama pale staadioni poole, kus on valmis olümpia lõkke alus. Palun kaasa teha, kui kutsu siin.
Norra, Norra, tubli Norra, teeme samuti Norra, kõik kaasa. Kauaks nõnda nüüd jälle jää. Suvi, vallati suvi, lapuses väikse laev, nüüd on rõõmudeks sattud aeg. Suvel pole kahju, ei kunagi, ei kõrsti, kõik ei jääga puhjaga. Ning Toivo Prinssi juurde palun tulla kõikidel tõrvikukandjatel. Palun. Kõik suunad oma käed koos tõrvikutega üles ühte suunde tõrvikusse. Pane tõrvikud kokku ühte suunde tõrvikusse veel. Nii. Ja kena aplaus veel kanavas. Kõik tõrvikud kenasti seal koos. Aitäh teile!
Marion. Kes on kümnes? Kümnenda klassi Marion. Oh,
kes teil on? Neid on üks rohkem. Nii et selles mõttes kaasa elavad on kaugemal, lõigata võib, kõike võib, aga kõigest kinni võtta ei tohi. Esimese tõmbejärgi poolte vahetus, võite vahetada võistlejaid, aga ikkagi jälle 20 teie ümber. Teie oma esindajana üle lugeva, ma vaatan ka silma hoian pead. Tõstan käe üles, see tähendab seda, et valmis, lühike vile on tõmbe hetk. Pikk vile tähendab seda, et on tõmbe lõpp. Siin käib kõie vedu praegu. Tublin! Minge pekki! Korraga! Väga võrne! Kaval taktika või tõesti karm jõud? Mõlemad. Kuidas te ennast siia kõige taha panite? Mingi nipp ka oli? Ja töö. Ma ei teagi. Tugevad ettepoole, nõrgevad keskele, tugevad tahapoole. Ja siis süütsime korraga ja korraga. Argentina ja Itaalia! Forza Itaalia! Yeah.
Üks väike tulukis paljada. 2 minutit on mängida. Mitte riisa. Väga ilus asend on sulle mulle. Lase põlvedest jälgida. Ja kastel. Siiri olen. Aga üle kolle saa. Kala tarki. Kala tarki. Põlvest alla rohkem. Noh, ja hopp. Ui, väga siin on sul oma venniga. 150. Tule, saad vastu pead. Tubli. Nii, siin oli siis meet. Miks sa kunagi jõudnud? Tubli. Tead, mis tubli libises. Ära tagasi. Ka 26. Tagasi. Nii moodi ei tehta. Jalad on maas. Nii, jaa. Hopp. Aga see kuulutada. Väga hea. Võidu võtta nii palju. Jaa. Väga hea. Kus su arvad on? Raigu hinna. Tema saab ainult 90. Tema Raigu hinna, jah. 2 Raigot. Ma mõtlesin teist Raigot. No, väga hea. 170. Tubli! Rõngad! Võru pealt ära! Võru pealt ära! 3! Vaatame vastuse lause silma. Siis tõukku uuesti püsti.
Palun, teie aplausi saatel tuleb siia laua taha olümpiasangar, muidu Eesti spordi legend Jüri Jaanson. Muidugi peame tugevat piigutust, peame suurt ettevõtmist ja edukat ettevõtmist on väga hea tajuda sellist tunnustust, nagu ma praegu tagasi sain teie poolt. Aitäh! Aga edus hakkavad kõik asjad peale unistustest ja headest mõtetest. Unistustele järgnevad soovid oma unistused ellu viia. Neid ka, et asjad hakkab kõik peale. Need alused te teete oma elus oma valikuid. Ja kui teil siis jätkub piisavalt sihikindlust ja töökust hoida ennast valitud rajal, mitte kaldule sellest kõrvale, mitte lasta ennast kõrvale kukutada, siis ma usun, et te jõuate ja ma usun, et kes tahes jõuab isna kaugele. Nii, minust vastus oli väga üldine ja samas igavikuline selles mõttes, et kõik hakkab sellest pihtad ise väga tahtma. Kes teie seas oma sportlik unistust? Palun julgesti kättega märkua. Kas see unistuse toeks on olemas eesmärk? Olemas. Teed sellest kõik, et seda eesmärki teostada. Nii, kaasõpilased, meil on olemas tuleviku tipud, teeme plaudi. Küsitakse sest tundest, mis on valdav pärast tõsist tegu, tõsist tahti, tõsist tulemus. Mis on see tunne? Põhiline valdav tunne on tohutu rõõm. Ja see järel saabub tühjuse tunne. Vabanemine pingest, stressist, vabanemine enese kokkuvõtmisest. See tühjuse tunne on küll selline, et vahest peab maha istuma ja jõua püstile istena. Võistlussõudmised kasutatavad paadiklasid on alates 9 kuni 8 paadini, kus sõidavad siis, sõuavad 8 meest sees. Ühes võistluskiirus 2 km distantsil on kusagil 18 km tunnis. Kaheksasel, ehk sõudmisele võistlussõudmise kõik kiiremal paadil ulatub see üle 20 ja vist veidi isegi kiirem vahegi 20 km tunnis. Vee peal on see ikka päris suur kiirus, sest vee tagistus on suur. Edmund Laugassoni, kes on tegelikult tegelenud sõudmisega. Ja aastaid tagasi me sportisime koos. Ma usun, et hiljem, kui teil küsimusi vähegi tekib sõudmise kohta, ta oskab teile anda ammendavaid vastuseid. Sest ta ise oli täitsa korralikul riigi tasemel sõudja. Nii palju veel täienduseks, kuna me teie arvusõpetajaga oleme korra koos olnud. Ja kui spordimees on esindanud Eestit, eks, siis me nimetame, et ta on üldsuse jaoks, ühiskonna jaoks juba midagi ära teinud ja teie õpetaja on seda teinud. Aplaus veel kord talle! Thank you.
spordi tegemisega iseenesest ma arutasin maast madala. Nii sama hoovi jalgpalliga, ma usun, palju teidki mängivad peale kooli siin vutti naabrupoistega ja siis nii sama ratastega ringi kiutamist ja seda ma olen kõik maast madalast teinud. Teadliku spordiga hakkasin koolis, siis tulid ujumine ja murdma suusatamine. See, siis ma võisin olla kuskil 12-13 aastane. Suurkuse juurde sattusin 16 aastasena. Kvatsendus ma ei tea kaua, ma olen spordiga tegelikult kavatsen. Praegu just üks olümpiatsükkel mõtel lõppes. On kova aega lõppes. Eelmise nädala lõpuga Euroopa meistrivõistlustega on kokkuse ja aeg ja ma ei ole oma pead niitsin vaadata sellega. Ma usun, et puhkan välja, eks siis hiljem näha. Siis tuleb teha uue 4 aasta tsüklise plaane ja siis vaatan, kui olnud sobivad, miks ka mitte. Siin on ka paljud sellist sinapoolevad küsimusi, et kui me ütleme, et tervis on selle tulemuse alus ja tervist hetkel jätkub. Selle küsimuse peale peaks kõigepealt 3 korda üle õlasiga sülitama. Aga tervist jätkub, jah. Aga... Jah, tervis hoidmise aluseks on tervislikud eluviisid. No, see, mida teile kindlasti koolis õpetetakse. Ja... Ma olen nüüd jõudnud püüdnud teist kinni pidada, sellest ka tervis. Tahtsingi järgneva küsida, et kui võtame siis aasta lõikes, no teeme siis sellise väikse tsükline kui aasta, kui palju päevi te olete tavaline inimene, nimetame siis tavaliseks seda, kes hommikul peaks tõusma õigele tööle minna, kui seda arvestada, aga puhkab hommikul, pikalt magab. Päeval teed väiksed grillipeo, õhtul chillib ja hängib ja öösel paneb kuskid pidu, no nii kui tavalised inimesed. Ma mõtlen, et sellised päevi otse kirjeldatud päevi mul küll ei tule. Ma ei ole üldse teda inimeedi, et ma hommikul nii kaua magaksin jaamelega ja öösel pidu paneksin. Ma arvan, et päev on elamiseks ja puhkamiseks. Õhtul võib pikalt üleval olla küll, aga inimese loomuses inimene on... No põhimõtteliselt ma jagan tegevusvaldkondi elus selliseks, mida soovitaks teha ja selliseks, mis ei soovita teha. Sest elus tegelikult inimese jaoks algab kõik ise enda valikust. Kui ta soovid teha ja tal on pere toetus, tal on lähimate inimeste toetus ja soovsad olud on tal olemas, siis miks mitte? Siis ta peaks käima just seda teed pidi, millest ta ennast kõige paremini tunneb. Siis tale endale kõige rohkem naudikud pakub, millest ta saab rahutust, tunneb rahutust. Ma arvan, et see on põhiline. Ja siin kuulda oli, et Vesiroosi gümnaasium siia oma külje alla pidi peale selle kuus suur võibla tulemus on ka ehitama hakkama suude kanalit. Täna igal juhul pidi olema mingi sõudmise moodi asi seal tiikide juba küll. Kanu, kuidas on teised paraleelalad seal? Teil on paaris aeruline. Kas on kunagi olnud käes ka kanu mõla ja kuidas seda nimetatakse? Meie käes on üksudud kaer. Muidugi olen põhjus, ma olen üksudarulistid baasiklassides. Need on ka nii 2004-8, need on olnud Eesti meistrid. Ja olen sõitnud küll. Üksudarulist baasiklassi ei saa üksinda muidugi sõita. Üks mees, üks ajal, need baasiklassid muidugi ringi rõdast.
aga vahetuseks kellegi teisega oleme sõitnud küll ja küll. Kanu on hoopis teine spordiala. Ma olen kanuud proovinud, aga rõmmetuseks muidugi kõik korrad ümber läinud. Kanu... See paht, millega sa sõitsid, et ma ei saa maksa. Ma selle hind on kusagi 140 tuhat ringis. Ja medalid jagatakse laama peal. Aitäh teile! Mul on uhke siis hommikul jalgrattaga sõita. Kas te teate, mille pärast Eesti riik on eriline? Sellepärast, et Eesti riigis toimuvad mõnikad mitu olümpiamängu samal ajal. Et mina tulen Saue gümnaasiumist, mis ei ole asu väga kaugel teie juurest, ja seal ka toimuvad olümpiamängud. Nii et nemad saadavad teile oma tervitusi ja loodavad väga, et need lapsed, need noored, kes sporti armastavad, teevad, et võib-olla saate kuskil suures olümpiakundises tulevikus kokku. Kas te olümpiamängude lõputseremooniat vaatasite? Kas see oli päeval või oli õhtul? Kas te... Esimes oli päeval, aga õige aja vahevali. Aga kas te nägite tribüünidel 80 000 tulukest siis, kui paraad peastaadionile tuli? Ja mis te arvate, mis need tulukesed olid? Siis kas nad olid mingid lampikesed või olid mingid öörüplikad? Olümpia tuled olid. Ma tõin teie koolime sellise ühe olümpia pisikse tule lampikese. Et näete, siin kui nuppu vajutada, siis hakkab vilkuma. Et kõikidele... Mitu korda peab vist vajutama? Eks teil siin on tehnika huvilisi, vaatate üle, kuidas see töötab. Et igale staadionil viibivale inimesele anti siis selline olümpiatõrvik lamp, et ta saaks teistele tuld näidata ja et oleks meeldiv atmosfäär staadionil. See on sümboolne, et teil oleks ka olümpia meeleolu siin. Võitke tuld ja lepitage olümpia lipud. Olümpia lipu on ka üle. Kooli poolt tänada ka kahte jürit, kes siin on tullud meie kooli külla ning me anname üle siis meie kooli pliiatsi ja almanahi. Kes käib kuskil sporditreenis? Noh, olete rahul selle, kätte meile. Aplausi neile, kes käivad. Ja teised, kes pole kõike tõsta ei saanud, treeninggruppe jätkub teile küll ja küll. Mitme aastane sa oled? 42 aastane. Teadsid, jah? 42. Üks veel, põlsest ka. Palun. Kuueteistkümnesed. Ja sina oled... Mõte täna on väga eriline päev minu jaoks. Et 20 aastat tagasi, täpselt täna, ma võitsin Soulis oma teise olümpia pronksi. Kasareide on selline ala, kui ma teiesugune väike poiss on, siis ma mõtlesin, et üks suures onu tuleb staadionile, võtab sepa aamri välja ja hakkab kuskile viskama üle aia. Et tegelikult see nii ei ole ja kindlasti te olete kõik sporditudud, kui te poisite teate, mis on vasare, mis on ketas ja mis on oda. Et vasarat täidetakse, kuuli tõugatakse ja oda visatakse. Et need on kõik heite alad ja Eestis on heite alad alati väga populaarsed olnud. Ja mina alustasin oma sportlase tegemise ikka nii kui kõik õiged poisid, et hakkasin jalgpalli mängima. Ma ei mäleta, kui noor või vana ma isegi olin. Ja siis peale seda maadlesin natuke, aga maadelda ma ei saanud, sest mul oli niimoodi, et alati kui nina vastu matti läks, siis ninast hakkas verd tulema. Võt oli selline. Ja siis mida üks ühele suurel poisil ikka üle jääb, läks eilti alasid proovime vasareide mulle sobiks. Nii et see on minu lugu. Mis tunne oli saavutada maailma rekord ja see ka kohe kaotada? No elu on selline, et iga maailma rekord
saab kunagi löödud. Muidugi vähe aega olla maailmarekordi omanik on võib-olla mitte kõige meeldivam, aga tähtis, et on olla. Et täpselt nii kui spordiski, et kõik te tahate ju spordis olla ja see, et te täna kaotate, see ei tähenda, et homme võitma ei pea. Nii et, et tähtis on, et oleks konkurents, et siin saalis isegi võib-olla leiduks poiss, kes minu rekordi üle lööb ja minu opa, pange selle poisi nimekirja. Et minul oleks siis väga hea meel teda õnnitleda ja oma õlgade peal Raekoja platsil olümpiamedali sangarina pedestaalile viia. Nii et, et minul ausalt öeldes rekordi kaotamisega ei ole nagu probleeme kogu aeg olnud. Kas sisemas olite võistlemas Eesti eest juba sel ajal, kui meie suure riiginimi oli Nõukogude Liit? Otse loomulikult iga sportlane võistleb mitte ainult riigi nimel, aga meid võistleb aga oma rahva nimel. Nii et ma pole kunagi mõelnud sellele, et see punane lipp, mis kunagi lehtis, tähendab ilmtingimata ka Eestit. Me oleme Jüriga koos võistlenud ka Seuli olümpiamängudel Koreas. Ja kindlasti olid eestlased alati koos ja eestlased tähestasid oma võitja alati. Ja mis te lapsed arvate, et mis ajast alates siis inimene trenni hakkab tegema? Kas sa hakkasid kahe aastaselt käima? Minu mõelest varem hakkab laps käima juba. Kas... Okei. Kõik vastused on vastu võetud. Kõik vastused on vastu võetud, aga ma ütlen, et üks inimene peab spordi tegema kogu elu. Ja siis, kui ta sünnib ja käima hakkab, peale seda siis hakkabki spordi tegemine. Aga oma alaga tegelema, ehk spordialaga tegelema, hakkab inimene erinevatel aegadel. Nagu te teate, siis ütleme võimlemine või ujumine on sellised spordialad, kus on varem vajad hakata tegelema trenniga. Ja jalgpalli võib-olla ka mängima, aga hästi rasket kangi tõstma ikka päris laps ei hakka. Suur-suur tänu Jüri Jaansonele, Jüri Tammele, et nad võtsid aega meie olümpiamänge külastada. Ja edu siis tegemistes nii spordi teede kui olümpiateede. Aga see on kinni vist või? Nii, hoia seda. Me hoiame sama kinni praegu. Sardi moment. Tähelepanu. Need kehvad natuke. Valmis ja... Nüüd öelda kiiremi! Mis aeg on? Kõrku läbi ei lähe. Ja nüüd teisel pool. Siin on pliiats olemas. Prantsuses.
sai peale ka või? Sai peale. Rõhkame ka sai, jah. Kui Mari liikub välja. Mida? Mul oli hea meel hommikul ka siin viibida ja nagu alati olümpiamängude puhul öeldakse, et te tegite need olümpiamängud veel paremini, kui tehti eelmised olümpiamängud. Aitäh! Nii nagu esimestel olümpiamängudelegi selle idee ellu kutsuja Pierre Coubertin, teil on endal ka Raplas oma Pierre Coubertin ja kuna kogu see tsükkel on seotud olümpiamängudega, täna käisid teil siin mitmed olümpiakangelased ja kuna mina esmaspäeval kohtusin meie olümpiavõitjaga Gerd Kanteriga, siis ma rääksin temaga, et mul tuleb üksed huvitavad kohtumised sportlastega, sportjuhilistega ja tahaks edasi anda siis, kuna Gerd Kanterit ennast siin ei ole, siis tahaks edasi anda idee autorile, nii palju kui ma kuulnud olen, on Ingrid, on idee autor, olümpia idee autor, Gerd Kanteri originaal autogrammiga postkaart, nii et aitäh Ingrid! USA. Terve võistkond palun pedestaalile. Kohtunikud arvestasid neile kokku 106 punkti. Ainult ühe asja. Ja aasta parti läbi, kui sa juhuda valida, on sinna peal. Selleks osutus Itaalia. Aplausi ka palun Eesti pool. 96 punkti. Hispaania. Thank you.
suur tänu kõikidele osavõtjatele ja korraldajatele ja eelkõige Ingridile idee eest nädala. Kõigile teile. Aitäh. Ja koondame pilgud lipule, mis hakkab langema. Jaanuaris alanud olümpiaasta finišeerub Eesti koolides sel nädalavahetusel, kui üle vabariigi peetakse hooaja viimased kooliolümpiamängud. Eesti Olümpiaakadeemia eestvedamisel toimuv kooliolümpiamängude projekt andis tänavu olümpiarõõmu enam kui 13 000 noorele. Nigeeria saabast viskama oli esimene asi, mida Rapla Vesiroosi gümnaasiumi staadionile jõudes kuulsime. Nii oligi, kuigi ilmselt pole mitte ükski nigeerlane siin ilmas saabast visanud, on neil üldse saapäki vaja. Aga Vesiroosi gümnaasiumi kooliolümpiaks oli kogu koolipere jaotatud 12 võistkonnaks 12 riigiks, kus juures igasse riiki loositi õpilased alates teisest kuni 12. Norra võidab nii kui nii, selles pole kahtuski. Norra Uhkelt dekoreeritud Norra võistkond, nagu suusatamise sünnimaa, fännid üle maailma suurvõistlustel, elas häälekalt kaasa omadele olümpiarõngaste viskamises. Eks nemad vist kõige enam pilku püüdsidki Norra värvides salgi ühel mehel kaalas. Ema tõi Norrast. Tõi Norrast, eh? Kes Norras ja põhjapooluse piiri juures selle teiselt ühtis. Ja nii uhked Norra lippumaalingud ja kirjad ka, kes need on teinud? Me tegime mäe otsas seal, meie riik tegi need. Nagu antiikmängudel oli Rapla kooli olümpialgi kirjandus- ja kunstikonkurs. Palun, siin on riike tutvustavad postrid, Peeti olümpiateemaline viktoriin. Võisteldi veel paigad kaugushüppes, hantleid käes hoides, rahvastepallis, sumos ja kilbijooksus, võrkpallis ja korvpalli vabavisertes, penaltite löömises. Olümpiamängude sünnima Kreeka vedas kõik Itaaliaga, kõige tuli ka kunagine olümpiala. Ja pidi tunnistama nutikate ning muidugi tugevate vastaste paremust. Tugevad ettepoole, nõrgemad keskel ja tugevad ja tahapoole. Ja siis hüüdsime korraga. See viis lõpuni. Kanuunsõiduvõistluste sissejuhatuseks oli kahekordne olümpiahõve Jüri Jaanson ise näidanud, kuidas veesõidud kõige paremini libisema saada. Rapla Vesiroosi gümnaasiumi kooliolümpia lõpetas sel nädalavahetusel, nagu veel Sauel ja Ülenurmeski tänavuse kooliolümpia suve. Ühte kokku peeti Eesti Olümpiaakadeemia toetusel 47 olümpiapäeva ja sellest sai osa üle 13 000 lapse. Väga tore on teissugune, et tavaline koolipäev on ju hoopis nagu teine ja vaheldusrikas. Kooliolümpiamängud on kindlasti põnevam kui tavaline koolispordipäev, aga kindlasti ka oluliselt keerulisem korraldada. Kindlasti see oli minu jaoks ka nagu esmakordne ja põnev kogemus, et energiat sai palju antud, aga palju sai ka tagasi. Tegelikult!